Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi itya toh station te thaka nai. Hoile bi moi ekta social media te dikhi kene, moi etu moi laga mon napunchi kene thaka nimite ekta short video etu Naga manu logote aro viewers khan logote ekta koi dibole mon hoi kene ahi ase. Bishi manu bi etu dikhi thakibo. Etu olop din age te etu Kiyeto tai ke etu Naga political groups kunba khan dhuri kena ja laga moikhan etu dikhibo parise. Aro etu ja kali moikhan etu sai kena aha time te tai ke mari di kene tai ke release kuri dia laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu nimite tate olop moikhan etu kotha kuribo. Aro etu olop hapta age te Naga political groups bitor te NSCN-K khan bitor te he larai kuri kene manu muri kena ja laga etu bi moikhan dikhise. Etu nimite moikhan tate ekta duita kotha etu share kuribole mon hoi kena ahi ase. Kile mane moi Naga manu bishi morom kore. Moi hodai Naga manu etu peace hobo nimite, Naga manu ekta kuribo nimite, Naga manu hosa toh ki ase etu jani kene jabo nimite moi etu koi kene jai thaka nimite moi etu khan laga issue khan bishi koi kene aha laga thaki ase. Moikhan olop hapta age te etu NSCN-K khan laga bitor te he taikhan larai kuri kene etu Naga manu laga brother kunba laga life ja laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu khan huni kena aha time te mon bishi bikha laga dikhibo parise. Poila ekbar Naga manu etu fratricidal killing, nijor laga brother and sisters khan ekjon ekjon ke mari di kene, morai di kene, bishi deri time etu ahise. Hoile bi fortunately etu laga rokhabo parise. Eneka hoikena bishi manu bi khushi pai kena moikhan aha laga etu dikhibo parise. Eneka hoikena bishi sal ekjon ekjon laga life etu naloi kena etu peaceful thaka time te ajikali etu factional clash, Naga manu brother bitor te he taikhan larai kuri kena manu muri kena hol thaka laga moikhan etu hunia time te mon bishi bikhai. Etu nimite moi Naga political groups khan logote moi ekta message etu dibole mon ase. Morom pra Naga political groups leaders khan, apuni kote thakibi, ekjon ekjon laga life lobole try to nakuribi. Ekjon ekjon ke maribole, ekjon ekjon ke kidnap kuribole enaka nakuribi. Hoile bi apuni khan bi hosa pra nation nimite kam kuri kene jabo lage. Ekjon ekjon ke morom kuri kene unity etu nimite he, peace etu nimite he, aro moikhan laga freedom, moikhan laga goal etu nimite he kam kuribo lagi ase. Moikhan bishi deri hoi ase, hoile bi itya bi moikhan time thaka etu bi dikhi ase. Itya bi moikhan ekta kuri kene peace thaki jaise bole moikhan laga goal etu bi moikhan punchibo pare laga ekta ase. Moi etu kobo, hodai etu moikhan laga Isor etu Naga manu ke loi kene bira laga moikhan etu bi dikhise. Bishi jaga te Naga manu laga right etu khan save kuri kena thaka laga moikhan bishi dikhibo parise. Etu nimite Naga manu ketia peace, unity ekta kuri lobo, etu time te ji hoile bi Isor tu moikhan laga rasta etu khuli dibo. Hoile bi nijor laga bitor te he larai kura, nijor laga bitor te he etu ekjon laga life la mon namilia etu thaka tak to Naga manu laga right to ketia bi napunchibo. Moi etu bhabi kena jai thake. Etu nimite moi viewers khan logote bi aro Naga manu khan logote bi moi etu request kuri ase. Unity nimite, ekta kuribo nimite, etu ism nathakibo nimite, ki laga tribe hobi, kote kote thakibi, Naga manu ase hoile, ekta he ase, etu bhabana kuri kena jaile, tate he unity ahi jabo hoi kena moi etu ekta koi di ase. Aro moikhan itya social media te hunia nishina, etu ja kali portion khan sai kena aha time te, ekta mon dukh laga khobor etu bi huni kena ase. Ekta GB aro etu businessman Kiyeto, tai ke adopt kuri kena, kidnap kuri kena loi ja laga moikhan etu khobor hunise. Olop din age te kon laga group khan para etu dhurise, kon laga group para etu kam kuri dise, moikhan etu hunibo para nai. Hoile bi moikhan ja kali rati khan etu khan sob huni lo laga moikhan etu dikhibo pari ase. Moi ekta group ke bi against kura etu bi nohoi. Hoile bi Naga political groups khan kote thakibi, apuni khan bi ekbar bhabana kuri sabi. Manu ke dhuribo, manu ke kidnap kuribo, manu ke threat kuribo, manu laga life etu threat kuribo, enaka kuri thakile bi apuni eku napabo. Naga nimite eku etu profit nathakibo. Hoile bi ketia apuni bi nijor laga bhabana etu chari kena Naga manu ekta kuribo lage. Etu bhabana thakise koile toh ji hoile bi Ekdin nahole ekdin toh Naga manu toh ekta kuribo. Etu ekta, etu toh ahi jabo hoi kena moi etu bi ekta koi ase. Moikhan etu story hunia nishina, tai etu apuni khan laga demand nadie nimite tai ke dhuri kena mari dia laga etu dikhibo parise, etu hunibo parise. Hoile etu toh galti ase. Kon manu etu tai ke marise? Apuni khan bi ebar bhal para bhabi sabi. Etia Nagaland te saise hoile toh faction 30 plus hoi jaise. Aro sob manu bi apuni nishina tai logote enaka poisa etu demand kurise hoile toh tai kinaka etu dibo paribo? Ebar bhabana kuri sabi. Jodi manu bi apuni ke enaka iman manise hoile, apuni bi dibo paribo? Nijor ke ebar bhabana kuri sai kena kam kurile bishi bhal hobole ase. Enaka ekta napare laga manu ke demand kurise hoile toh, kon kon hoile bi etu napare laga, apuni hobi, moi hobi, etu napare laga ekta ase. Etu nimite he nijor etu buji kena kam kurile bishi bhal hobo hoi kena moi etu bi ekta message etu bi di ase. Etia Naga political groups khan sob jaga te bi enaka demand kuri kena poisa khushi khushi etu demand kura laga, manya laga etu dikhi ase. Kinaka public manu hobi, business manu hobi, ki laga organization hobi, etu dibo paribo? Apuni khan bi bhabana kuri sabi na, 20, 30 group khan ke etu dibole kinaka paribo? Apuni khan bi nijor ke bhabana kuri sabi. Apuni bi naparibo, manu bi naparibo. Etu laga hisab te bhabi kena jaile bishi bhal hobo. Etu nimite Naga manu khan toh apuni khan ke mati ase. Naga National Workers khan ke mati ase. Ekta kuri lobi, ami khan dibo. Etu koi ase. Etia kunba laga jaga te one government, one tax, etu he hobo hoi kena, enaka nakura tak toh tax nadibo hoi kena resolution kura laga bi dikhi ase. Etu laga saise koile toh step, etu laga step toh bishi bhal ase hoi kena moi etu bhabi ase. Naga manu kon kon hobi Naga National Movement etu toh monjur ase. Sob bi mon te thaki ase, ekta kuribi dibo koi ase. Hoile bi apuni khan he etu nakuri kena khushi khushi etu kuri kena jai ase. Naga political groups leaders khan ebar bhal para bhabi sabi. Apuni khan ekta kurise hoile toh apuni khan kha lua etu napabo, etu bhabi ase naki? Etu nahobo. Apuni khan kitia bi etu dukh nahobo. Ekta kura piche te toh ji hoile bi apuni khan mon aram bi hobo. Aro apuni ki lagi ase, etu khan bi apuni ke dibo paribo. Moi etu hi bhabi ase. Kile mane sob manu bi, public manu hobi, business khan hobi, government hobi, ki ki laga organization hobi, societies khan hobi, khushi pabo. Khushi para hi apuni khan ke etu modot kuri kena jabo. Moi etu hi bhabi ase. Mon di kena nation nimite kam kuri kena jaise koile toh, kitia bi apuni dukh napabo. Poisa hobi, kote hobi, apuni dukh napai kena kam kuribo paribo. Moi etu bhabi kena jai thaki ase. Apuni etia example 2-3 lakhs pa ase naki? Ekta kuri lobi. Eneka ase koile toh apuni etu para bi, etu para bi bishi pabo. Moi etu bhabi kena jai thake. Kile mane manu khan khushi pai kena etu bishi dibo pare laga etu bi thaki ase. Ekta hobi je tu apuni hobi, moi hobi, kiman ta pare etu modot kuribo. Eneka public manu bi mon di kena kam kurise koile toh Naga manu bi eneka bhabana thaka laga moikhan etu bi dikhi ase. Etu nimite Naga political group leaders khan hobi aro sipahi khan hobi, apuni khan bi nijor laga stand toh ebar change, ebar nijor laga stand toh ebar apuni khan bi etu chari kena public laga voice, Naga manu laga voice toh ebar hunile bishi bhal hobo. Tate hi moikhan laga goal toh etu punchibo. Moikhan laga goal toh hoile toh khali ekta hi ase. Apuni khan etia 20, 30 thaki ase. Hoile bi Naga manu laga goal toh ekta hi ase. Hoile bi etia bishi jaga te Naga manu laga goal etu nabisari kena khushi khushi jaga te ja laga moikhan etu dikhe nimite ekta sai pele bishi mon dukh howa laga dikhibo parise. Naga manu laga goal toh hoile toh freedom ase, independence ase. Moi etu koi kena jai thake, hoile bishi manu etu comments te reply dia laga etu bi dikhe. Kitia bi independence, freedom etu napabo etu koi. Etu khan bhabana thaka manu khan ki kine moi etu bhabi kena thake. Naga manu etu independence, freedom paile bishi dukh pabo etu bhabi ase. Ebar bhabana kuri sabi. Etu world te kon laga country dukh napai kena independence etu paise? Aru etu pa piche te takhan dukh paise naki? Ebar bhabana kuri sabi. South Korea ekta example. Tai freedom napa age te kineka thakise, aru freedom pa piche te takhan etia kineka ase? Ebar bhabana kuri sabi. Etia nimite toh dukh hobo pare. Hoile bi moikhan bi manu nishina. Aru dusra country khan bi moikhan ke morom kura manu khan ahi kene moikhan ke modot kuribo. Tate he moikhan ahibo. Etia nimite toh hobo pare. Hoile bi moikhan laga generation aha khan toh aram para thakibo. Etu laga bhabana nathaka khan toh freedom napale hi bhal hobo. Enaka thakile hi bhal hobo. Aru freedom toh ketia bi napabo. Enaka bhabi kena jai thaka laga. Etu moi etu dikhi ase. Hoile bi etu toh ekdum mon choto khan ase. Moi etu bhabana kuri kena jai thake. Etu nimite Naga manu khan, apuni kote thakibi? Moikhan sob mon mili kene, moikhan laga forefathers khan ki lobo nimite kam kuri kene thaki ase. Kam kuri kene moikhan ke pass kuri dise. Tate hi khara kuri kene moikhan etu jabo lagi ase koi kene moi aji etu ekta message etu di ase. Last te moi koi kene jai thaka laga, nijor laga kotha toh ketia bi kobole toh napahoribi. Kile mane ek din nahole ek din apuni etu kotha toh lagibo, lagibo koi kene moi hodai etu promote kuri kene jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.